Bonjour, aujourd'hui nous sommes à Saint-Étienne chez ACI et nous allons parler de fabrication soustractive. Donc on met ses bouchons et on y va. La fabrication soustractive, c'est un principe qui permet de créer une pièce à partir d'un bloc. Alors comment on procède? Historiquement, nos ancêtres, mais Obélix aussi, ils prenaient un outil et ils créaient une forme. Et bien maintenant, ça a évolué avec l'histoire et il y a maintenant des machines très performantes qu'on appelle des outils à commande numérique ou CNC à l'international qui vont nous permettre de créer ces objets complexes à partir de la découpe. L'usinage, c'est un terme générique. Il regroupe en fait plusieurs familles technologiques. La première famille concerne en fait le tournage. Dans le principe du tournage, vous partez d'un bloc cylindrique et vous allez avoir la pièce qui va bouger sur un forêt qui est sur deux axes. Ensuite, vous avez le fraisage. Là, c'est encore plus sophistiqué puisque vous avez aussi bien l'objet que l'outil qui vont bouger sur 3 ou 5 axes. Ça va permettre de créer plus de complexité. Et enfin, vous avez un troisième procédé, l'électroérosion. Là, c'est très intéressant pour les pièces fragiles et ça fonctionne en fait sur un principe d'étincelle qui vient retirer de la matière sur votre pièce. Regardez ces copeaux. Ça, c'est vraiment le fruit de l'usinage. C'est le principe même. On part d'un bloc et on retire de la matière. Cette matière, ça peut être principalement du métal, mais ça peut être aussi des céramiques, du bois, du béton, voire d'autres types de matériaux. N'hésitez pas à consulter les spécialistes pour savoir ce qu'il est possible de faire pour votre besoin. Alors j'ai mis les bouchons parce que l'usinage ça fait du bruit. Mais l'usinage c'est quand même un outil extrêmement performant. Qu'est-ce que ça apporte? D'une part, tous les ingénieurs du monde entier savent dessiner des pièces pour l'usinage. D'autre part, il y a un très grand nombre d'outils comme celui-ci qui permettent d'obtenir un haut niveau de précision. Enfin, il existe un très bon niveau d'automatisation avec même des chargeurs d'outils automatiques qui permettent de gagner énormément en productivité. Grâce à l'usinage, vous pouvez fabriquer vos pièces dans le monde entier rapidement avec des hauts niveaux de qualité. Multiplicité des outillages, haut niveau de finition, grande qualité de productivité, l'usinage est un procédé qui offre de multiples atouts. C'est un procédé qui est complémentaire avec d'autres. La fabrication additive, pour fabriquer couche par couche. L'injection, on a un moule et on injecte de la matière. Et la découpe de tôle, on a une grande plaque et on vient découper des formes. Ces différents procédés vous sont proposés dans un seul et unique lieu, la 3D Experience Marketplace Make. Vous chargez un objet 3D et vous passez commande directement à un écosystème de partenaires. Rendez-vous en ligne.